Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Apre larive delegasyon Sesel sorti Zwe Commonwealth Lendi, ozordi se en lot delegasyon ki'n al lo misyon aletranze. Sa se en delegasyon 150 dimoun ki pou reprezant Sesel dan 11yenm Zwe CJSOI ki pou konmanse le 20 Avril Djibouti. Yer avan zot depar, Minis Mitcy Larue ti dir avek sa bann zenn atlet ki se zot abilite ki'n fer zot ganny swazir pour reprezant pei, alors i enportan ki zot mentenir en bon nivo disiplin toudilon sa zwe. Minis Larue ti pe koz pandan seremoni sending off ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Pwen for sa seremoni yer apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal, se ti moman ki Minis Mitcy Larue i remet paviyon Sesel avek atlet ki pou anmenn sa kot sa zwe TC Bristol. Dan sa 11yenm edisyon Zwe CJSOI, anviron 80 zenn Seselwa pou reprezant Sesel dan senk diferan disiplin sportif: atletik, foutbol, handball, petank e tenis de tab, osi byen ki vole zenes dan ki annan teat, lasanble bann zenn, osi byen ki ladans tradisyonnel. Minis Mitcy Larue ki responsab lazenes, spor e kiltir, in dir avek sa bann zenn ki zot in ganny swazir akoz zot abilite dan bann diferan kalite i fer zot parmi bann meyer zenn Seselwa, apard dan sa lespri konpetisyon kot sa zwe CJSOI ki pou fer Djibouti, i osi enportan ki bann zenn Seselwa i fer plis zanmi. I en zwe lanmitye, lafraternite, kot tou bann zenn dan Losean Endyen i zwenn ansanm pour partisipe. Me ler nou dir partisipe, vedir nou fer osi bokou zanmi. I en lemoman kot nou fer zanmi avek lezot zenn Moris, avek lezot pei, Madagaskar, etsetera. Alor, i en fason kot nou zwenn ansanm, nou fer bann nouvo zanmi. Nou partisip dan lanmitye, nou anmenn sa lanmitye. Me nou bezwen osi mazinen, deryer nou latet, ki nou annan osi konpetisyon. E ler nou pe fer konpetisyon osi, nou bezwen fer monte paviyon Sesel. Sa, i bezwen toultan delavan. Nou fer paviyon Sesel monte. Touzour kot sa seremoni, labank MCB ti anmenn zot soutyen anver bann zenn atlet, kot la sakenn ti ganny en sak. Minis Mitcy Larue in dir avek sa bann zenn atlet pa per pour demontre zot kapasite avek bi ki zot fer fyer tou Seselwa, osi byen ki zot lekor, pour kapab reisi e fer bann bon rezilta. Minis Larue in demann zot pour gard byen sa nivo disiplin. Apre tou, disiplin i lakle progre. Oh, que c'est beau, l'eau qui descend du ciel, bénis ma lune de miel, sous le soleil des îles. Zot pe al Djibouti konman en zenn Seselwa, en zenn sportif, en zenn lo nivo kiltir, me zot pe al reprezant zot pei Sesel. Zot pe al konman en anbasader zot pei. Alor, tou sa ki nou fer, i reflekte lo nou pei. Okenn keksoz ki nou fer pour reflekte lo nou pei. Alor, i enportan ki nou disiplinen, nou annan sa bon konportman toudilon sa zwe. Nou pa kapab afford pour nou fer okenn keksoz ki kapab fer limaz nou pei desann. Vole Zenes ti donn en pti avangou kwa ki zot pou al fer kot sa 11yenm rankont Zwe CJSOI ki pou fer an Djibouti depi le 20 ziska le 28 Avril. Nou kontinyen avek foutbol. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwenn pti pe letan pase, Saint Michel in bat Au Cap 2 gol lo 0. E an se moman, i annan match Lig Dezyenm Divizyon ant Saint John Bosco e Glacis ki pe zwe, me ziska ler nou napa skor sa enn match. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek en match Lig Premye Divizyon, 5 er edmi Stad Linite, dan La Ann pou zwe kont Red Star Defence Forces. Par kont, Vandredi, match ant Northern Dynamo ek Revengers ki ti pou zwe Stad Linite in cancel, ensi byen ki match Sanmdi lo Praslin ant Côte d'Or ek Light Stars. Lo La Digue osi, match ant La Passe ek Foresters Sanmdi in cancel. E an se ki konsern beach soccer, se klib Stormy ki'n fini trwazyenm dan tournwa familyarizasyon. Dan match trwazyenm plas, klib Stormy ti fer viktwar 8-4 lo MLUH. Pourtan, se ti sa lekip MLUH ki ti pe domin premye de tyer. 1-0 dan faver klib Stormy Taka, nanryen pa ti ankor kler pour sa lekip baze Takamaka. 3 minit dan sa dezyenm tyer, ti lo aksyon milye laplenn, Clifford Agatine ti fasilman bat keeper Roy René, ki met skor egal 1-1. Ti annan en repons sorti kot sa lekip an blan 3 minit pli tar, letan ki Dean Waro ti dan problenm pour pas dan defans, lo bout Ryan Annette i fer leneseser. San tarde, Damien Waro ti skor de fwa, enn apre lot, pour fer skor 4-1. Ti lo en penalti ki Lord Isinor ti amelyor rezilta son lekip, me keksoz ti'n vin pli pir letan ki Cyril Gontier i met gol dan son prop gol. E la, sa tyer ti termin 5-2, me dan faver klib Stormy Taka. Damien Waro ti'n vin en zwer ensiportab pour MLUH dek ki match ti'n konmanse. I ti ankor skor enn fwa, bat keeper pour fer skor 6-2 avek bi ki zot termin sa tournwa dan trwazyenm pozisyon. Sa lekip an nwar ti annan zis pour vreman profit lo sa enn free kick, la enn leve par Stephen Lajoie. Minit pli tar, lo en aksyon ki ti sorti depi kot gol zot oponan, Damien ti skor ankor de gol pour son lekip, garanti trwazyenm plas tournwa familyarizasyon. E la skor ti'n ariv 8-4. Pour en size olenpik spesyal aprezan, Komite Olenpik Spesyal pou organiz zot premye konpetisyon pour sa lannen Grand Anse Praslin, Sanmdi le 21 Avril. Sa avek bi ki bann atlet spesyal lo Praslin ek La Digue i ganny en avangou Zwe Nasyonal ki pou fer an Out sa lannen. Konpetisyon lo Praslin pour fer dimoun en pti pe pli aware ki manrmay avek dezabilite mantal, ki nou nepli apel zot mantal, me nou apel zot dezabilite entelektyel. Zot osi, zot kapab partisip dan spor parey lezot dimoun normal. So nou pou annan en konpetisyon Sanmdi le 21, Grand Anse Praslin, e sa pou enkli atlet sorti Mahé, Praslin avek La Digue ansanm. Nou pou annan konpetisyon dan bocce, ki nou isi Sesel nou apel petank, epi foutbol osi. As long ki zot paran i donn zot permisyon, akoz nou bezwen permisyon paran, permisyon paran pour zot kapab pran par dan sa aktivite, pour nou sa i oke. Me selman fodre ki zot pe train touletan. I pa zis mon vini ozordi en Dimans epi nou pa war zot pour ankor en mwan. So si zanfan i kapab vini tou le Dimans, vin train, petet at least de fwa dan en mwan, i pou oke pour nou. E sa i pou anmenn nou pour nou National Games osi, akoz nou National Games nou bezwen pran atlet lo Outer Island ki pou vin isi lo Mahé, e nou National Games pou fer in August sa lannen. From nou National Games, nou pou swazir manrmay pour al Abu Dhabi an 2019, which is nou International Games pou fer an 2019. E sa pou ganny swazir letan nou fer nou National Games. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi.